saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ syaũngama saa 1:30 masaa ma Africa umĩlonĩ wa sua. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa? Kalivu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, maũvoo ala ũnengelelw'a nĩ nyie Masi wa Kĩtaka na ũla kũnengelelya mo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda, na ĩndĩ twĩamba ũkwata amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Andũ ana kwasya thayũ mbanganĩ ya mwaki sokonĩ wa Toi mũsyĩnĩ wa Ilovi kũu atandĩthya maikwĩthya Gavana Sakaja na mavia. Mwaanĩko na ngusanĩsyo kũkũsĩwa kyamanĩ kya ODM kũya Mombasa kumana na nũũ ũla ũkwoselela mwanya ũla ũnakwatĩwe nĩwe Joho kyamanĩ kĩĩ. Amũika kũkũlw'a maikekonie na ũteti ũtonya kũvalaany'a mĩvango ya silikalĩ ya maendeeo mũno mĩlatinĩ ya silikalĩ. Na mathiko ma Sami Mwandikwa, ũla wathiwe ĩvindanĩ ya maandamano ma kũleana na ũtongoi wa Ruto kũya Mũlolongo, kũtwaĩw'a ũmũnthĩ kwoo kũya Mwingĩ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũnenge woni waku kwĩsĩla mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, kana ũtũandĩke ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla 23915. Twambĩe maũvoo maitũ na maũvoo ma kũmakya. Andũ ana nĩmaĩkĩĩthw'a kũtiwa nĩ thayũ ĩtina wa kũvya mũvaka mĩĩ yoo kũema kũmanyĩka sokonĩ wa Toi ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi. Katĩ wa aa ana, kamwe ke kana, na ĩndĩ ala matiwe nĩ thayũ metataa kwovosya mĩio yoo kĩsanganĩ kya mwaki ũla ũvuthie viasala mbingĩ sokonĩ ũũ wa Toi, na vala atandĩthya mbee wa 2000 maendee na kũtalany'a wasyo nĩ maũvoo ala maĩkĩĩthw'a nĩ mwene kĩvĩla wa soko ũũ wa Toi, Kenneth Jumba, na ũla ũkũweta kana nĩmekwĩsĩkĩw'a kana mwaki ũũ wambĩĩw'e kwa ngenda. Myaki ĩĩ ĩkũsĩĩtwe sokonĩ wa Toi mwakanĩ mũvĩtũku, ũla nĩ mwaka wa 2023, mwakanĩ wa 2016, 2021 na 2019. O na ũu wĩ o vo, ngavana wa kaunti ya Ilovi na ũla nĩ Johnson Sakaja nĩwatata kwĩthĩwa aivika kĩsionĩ kĩu, ĩndĩ alũngw'a nĩ ene nthĩ ĩtina wa kwĩkĩwa mavia. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Joseph Kĩtheka. Andũ ana me vo kana ka ũkũũ mũnini nĩmavĩe mathela vyũ, na mali ya lato mũnene yavuthwa nĩ mwaki ũla ũkwatie kũya sokonĩ wa Toi ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi. Kwĩanana na chairman wa soko Kenneth Juba, nĩ kana umo wa mwaki ũũ mainesa ũmanya nĩ kyaũ, ĩndĩ mo meona ũkĩtie ũkwatw'a kwĩanana na Hao wenye wamechomeka, hao wanne tulikuwa na wao. Ni mimi nashukuru tu Mungu nimetoka peke yangu. Sijui mbona Mungu ameniweka, hata mimi ningebebwa kwa gunia kama wao. Tumekuwa mpaka dakika ya mwisho, mzee wangu ndiye amenipigia simu, "Mnachomeka, kuja." Na akachukua miti akaanza kugonga mabati hapo, akasema, "Tokeni nje, mumeshafikiwa na moto." Ndio mimi nikatoka, sasa nikawaambia, "Tuendeni, tunachomeka." Kumbe wao walibaki nyuma, nikatoka tu peke yangu. Tulikuwa kwa kibanda tunajaribu kuokoa vitu. Alafu sasa nilikuwa naokoa nikiweka hapo chini. Sasa hatungejua kama moto imefika juu stima imepotea mara moja. Sasa tukajikuta tuko kwa giza. Sasa huwezi ona hata moshi. Nadhani hiyo ndio iliwakanganya, ndio wakafikiwa na hiyo moto. Biashara zetu zote zimeisha. Saa hii hatuna mahali tunaanzia. Hatuna chochote saa hii. Hata watoto wamefunga shule, tunangojea watoto wafungue shule. Kuna school fees inatungojea. So serikali, tunaomba msaada wenu, mkuje mtusaidie. Tulifanya kazi na tunafanya kazi, niko na, I'm a single mother. Hapa ndio mahitaji yangu yote inakuwa kwa hii soko. Ũũ ti w'o mwaki wa mbee kũkũsĩwa sokonĩ ũũ na kũtwaĩĩsya wanangĩko wa mali. Kwĩlikanwa kana o na mwakanĩ mũvĩtu wa 2023, atandĩthya ta maamũkie na kwĩthĩana na maũvoo ma ũmakya, vala ĩngĩ mwaki ũũ waamũkie na kũvutha mali yoo ya lato mwingĩ. Kwĩ mwakanĩ wa 2021, mwei wa 11, mwaki ũngĩ nĩwakwatie na kũtwaĩĩsya wanangĩko ta ũũ, vala ĩngĩ katĩkatĩ wa mwaka wa 2014, 2019, myaki ĩngĩ yakũsĩiwe ĩngĩ sokonĩ ũũ na kũvutha mali ya atandĩthya ya lato wa ĩũlũ. Last year tulichomekewa mwezi wa 6 tarehe 10. Leo tena tumechomekewa tarehe 3 mwezi wa 8. Na hatujui ni nini inaendelea kwa hii soko. But mahali imefika sasa, ni viongozi wetu wa hii soko ndio wanatuchomea soko. Kwa sababu wanang'ang'ania uongozi wakati tulichomekewa last year, tulikuwa tunachungiwa kazi na Masai. Wakasema Umasai watolewe, wakaweka security firm. Na wamekuwa wakipiga hii security firm vita every now and then. Juzi, on Tuesday ndo tulipewa warning. Hii wiki hata tujafanya kazi kwa hii soko, na saa hii soko imechomeka. Tulianza kuuziwa uoga on Tuesday, tukaambiwa tukue careful. Sasa leo Friday usiku tumeamkia kama soko imechomeka leo Saturday. Na tunaomba. Na watu wanne wamechomekea ndani leo, wamekufa hapo ndani. So, sisi tunaomba kama ni serikali inaweza kuja itusaidie, kwa sababu hakuna haja watu wachache wafaidike, watu wa milioni wakilia. Na hata jana nilikuwa nimeleta stock. Nimekata hata sijauza hata shilingi. Ndio hii imeenda yote. Sasa tunashindwa ni nini inaendelea kwa hii soko, nini inaendelea Toi. Kama ni Ruto anataka shamba akujie. Ajenge nyumba zake, si tumechoka. Tumechoka by the way. Juu sasa tunaweka stock, za zile mtu unangoja tuweke stock, ikijaa, ukishaweka stock vizuri, umeona sasa uko sawa, wanachoma. Sasa tunafanya nini surely? Wakuje watusaidie sasa. Kama ni serikali, iingilie kati hii shamba, itusaidie, tumechoka. Yu kumanwa na kĩĩ, atandĩthya ala makĩtĩkĩiwe nĩ mbanga ĩĩ ya mwaki nĩmeetya ũtethyo kũla kwĩ silikalĩ matetheew'e nĩ kenda kũsyokethya ĩngĩ viasalanĩ syoo o ta tene kumanwa na wasyo ũla makwatie. Tumekuwa na hii mambo ya kuchomekewa kwa mara nne, 2007, 2019, last year, na hii, na saa hii. So, mi kitu ningeomba tu kwa serikali yetu, at least waangalie soko yetu vile itaweza kusimama, watujengee soko, biashara zetu zirudi, kwa maana hapo ndio tunategemea. Tangu tuchomekee last year mwezi wa 6, hatuja recover. Watu wengi tuko na maloans, watu wengi kazi inatusumbua, biashara zenyewe hakuna, tumetoka msimu wa maandamano, biashara haijasimama bado. So, kile kitu mi naomba serikali, kujeni mtusaidie, na kama kuna mtu anaingiza mkono katika hii soko yetu, tunaomba serikali ichukue nguvu zake, iweze kututolea watu ambao wanatusumbua hapa soko. Kavindanĩ kau, ngavana wa kaunti ya Ilovi, Johnson Sakaja, ũla evikĩte kĩsionĩ kyu kwona kĩla kĩendeeie na kũneenany'a na ekali asu, nũvĩtĩie syatemana ĩtina wa ene nthĩ ala me na ũthatu mũnene kwambĩĩa ũmwĩkĩsya mavia mailea ayĩũngama vandũnĩ vu, ũndũ ũla ũtwaĩĩsye asikalĩ make maimũvetanga vandũnĩ vu na mĩtũkĩ. Vala ĩtina Sakaja waweta kana vai mũndũ eĩsa ũmũvata aitetheesya ene nthĩ ala makũnĩkie, aikonany'a kĩko kyu kya kũvithũkĩwa na ũteti. Joseph Kĩtheka, ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Tũisonga na mbee nake, ovisa mũnene ũla ũngamĩte ward syonthe sya Matũngũlũ kana sub-county administrator na ũla nĩ Cosmas Masesi nĩwenda amũika maiketĩkĩle kũkonw'a na ũteti wa tene, mĩvango ya kwananga maũndũ na maendeeo. Ngula easya kana ve mũsukumo mingĩ ya kĩũteti ĩla yĩendee umĩla nthĩnĩ wa mĩlati ya vata kwĩ ene nthĩ na nzeve ya kũvalany'a ũthũkũmi wa kaunti ya Masaku, kĩndũ kĩla kĩte na ũtethyo kwĩ ene nthĩ. Aneena kĩĩ kavindanĩ kala watambũka kũkunĩkĩla mũlati ũla ũendee wa maovisi meũ ma kaunti ya Masaku nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ, mũlati ũla waweta ta wĩ kĩeleelonĩ kya kwongela na kũthengeesya ũthũkũmi kwĩ ene nthĩ ma Matũngũlũ. Nĩ livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Boni Mũtĩsya. Cosmas Masesi amenda amũika mesũvĩane na kũtũmĩka mũno maũndũnĩ makonetye ũteti. Weta kana vatonyeka vakethĩwa ve na amwe mena kĩeleelo kya kũkony'a maũndũ ma ũteti mĩlatinĩ ya maendeeo, kĩndũ kĩla kĩtonya ũvĩngĩĩsa maũndũ onthe ala maĩlĩte kũtethya mwene nthĩ. Niĩ ndineena na mũika wĩke kũinfluencewa na andũ kũtinda ũsukumĩĩa maũndũ ma ovisi wa administrator. Nũseo mũno andũ makathiana makamanya w'o ovisi wa administrator ũkũnaa wĩa mwaũ, na ĩndĩ meũka makatũmĩa mũika naĩ mena ill intentions sya ngewa ya siasa. Ndiũkũlya kwa ndaĩa syonthe andũ ma Matũngũlũ, na sana sana mũika, tũikatũmĩwe kũ politicize kĩla kĩndũ. Tũ support maendeeo ala onthe tũnengetwe nĩ gavana ma kũka Matũngũlũ, nũndũ at the end of the day kĩla kĩndũ kĩ Masakũ kya andũ ma Matũngũlũ nĩkyaĩlĩte ũka ngalĩko ya myako, syĩw'ũ, maendeeo onthe vyũ, na tũteũmasũvĩa na ngwatanĩo nzeo. Ĩngĩ aiweta kana maũndũ onthe makonetye ũnengane wa mawĩa na maũndũ angĩ ma ũthũkũmi mesĩlaa mĩtalatala kĩvathũkany'o, na ĩla yonthe yĩthĩawa ũtheinĩ, na mwene nthĩ wĩthĩawa anengetwe ũthasyo wa kũelesya mathĩna make. Ateo vai ũandĩkani umaa mokonĩ kana ovisinĩ wake, o tondũ amwe ma ene nthĩ methĩĩtwe maiweta kwĩanana na ndeto syake. Kwa andũ maitũ, Ala metha maikũlya role ya administrator nĩ myaũ, wĩa wakwa ũla mũnene vyũ nĩ kũsisya interest sya andũ ma Matũngũlũ na kũi safeguard. Coordination ya department syonthe ila syĩ nthĩnĩ ya sub-county ya Matũngũlũ. Lakini issue ya kũandĩka andũ, ĩsu nĩ purely ya County Public Service Board, ĩla ĩkũnawa advert, andũ maka apply, makathi interview kũya Masakũ. Board yĩthaa na chairman, na ĩndĩ mamina ala mosiwe, ala mathianiwe methĩa nĩmatũetie, mainewa wĩa. Kya kelĩ, ngalĩko ya myako, nĩmwĩsĩ kana nĩkwĩthaa na public participation. Ĩla twooka na twĩna engineers ala me Masakũ mooka masya ũtũi ũũ wa Katine nĩtwenda sivitalĩ. Tondũ nĩsĩ matonya ũnewa ovisi ũla tũnatũmĩaa kũya Tala Market, ũkatw'ĩka ta dispensary ya vaa Tala Town. Project ya Minoso nĩendaa ĩkekwa advert. Andũ makatenda, kũkaenda procurement. Na ĩndĩ kwĩsa ĩthwa na ĩla ĩndĩ ũla ũnengiwe contractor anewa tenda. Mayũka ground, tũikũna PP, tũyasya ĩ, twĩĩka nyamũ ĩtawa site hand over. Tũinenga site contractor na kũisa kwa nyamũ ĩtawa PMC ya ũsyaĩĩsya project ĩsu ũndũ yĩendee. Kwoou kabisa, issue sya tendering project ĩĩ yasolilwe nũũ, yaĩ na budget, ũsu ti wĩa wa administrator kabisa. Kyakwa kĩla kĩnene vyũ no coordination ya services ila syĩ vaa Matũngũlũ day to day basis, na ĩndĩ kũisyokethya maũndũ onthe interest sya governor. Maũndũ ala governor wasya mekwe kĩsionĩ kya Matũngũlũ nĩsyaĩĩsye, lakini ngewa ya kũandĩkana, ngewa ya ũnengana tenda, ngewa ya ũmanya project ĩno yĩthi kĩsio kĩva, ĩsu kabisa kwa mwene nthĩ wa Matũngũlũ, ĩsu ti wĩa wa administrator. Nthĩnĩ wa mũlatĩ ũya ũendee wa maovisi ma ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kĩsionĩ kĩĩ, aweta kana kwĩthĩwa manakiwe kĩwanzanĩ kya indo, atandĩthya ma indo mayĩvetangwa kĩwanzanĩ kĩĩ, ateo metũmĩwa ngalĩko ĩmwe na vai mũvango o na ũmwe wa ũmakuthũa kana kũmaveta vaa. Matũngũlũ sub-county atũnenge maovisi maseo, na nthĩnĩ wa kĩwanza kĩĩ kitũ, kĩla kĩnaĩ kĩnene kĩnatũmĩawa na andũ maitũ nthĩnĩ wa ũthoosya wa ng'ombe. Ndimashua kana ũthoosya wa ng'ombe ũendeea kwĩtha wĩvo nginya ĩla Ngai ũkatwosa, nũndũ wa kwĩtha vai mũvango o na ũmwe wĩvo waĩsa ũlũngya andũ asu vaa. Kĩla kĩneekiwe nĩ kĩseo mũno vyũ, twaete maendeeo kĩsionĩ, o na kĩsio kĩĩ kya Katine kyookĩlw'a, na twongela ũtheu, o na mũika ũla wĩ vaa mwingĩ, na nĩneenie naw'o, wĩ register, wĩthĩe watetheew'a ĩ gavana machine ila tũũnengana sya car wash, twĩtha twa create employment kwa nzĩa fulani. Oyu vaa ve andũ maandĩkĩtwe zaidi ya andũ 50 ala meũthũkũma vaa on daily basis. Na ĩndĩ twĩasya ĩ mũvea mũno vyũ kwa gavana, nũndũ ketha nũnengie andũ aa me vaa wĩa. Ĩno ĩweta ĩngĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũthanthasya ũthũkũmi na kũthengeesya maũndũ ma vata kwĩ mwene nthĩ, na ala methĩĩtwe na mĩtalatala mĩasa kana mathĩna kĩvathũkany'o ala mwene nthĩ ũkwenda ũtethyo. Maovisi aa nĩmokĩte na maũndũ maingĩ, nũndũ na nĩtwĩsĩ ngavana nũendee na ũsukuma tũkwate o na issue sya ũnengana ivandĩ kũu Matũngũlũ. Andũ maekae kuma vaa na birth certificates kũlatya Masakũ, tũthengeew'e ovisi wa registration vaa wa birth registration, na kĩu gavana yĩtha tũtethya mũno vyũ. Mwasisya kĩsio kĩĩ nĩkyũkĩile mũno vyũ nũndũ wa kwĩtha mwako wa mũthemba ũũ ĩtina waitũ nĩwaambatia o na thooa wa isio wa vaa ngalĩko ya Katine. Na ĩndĩ ndikũlya mwene nthĩ, twĩthe twĩsĩ kana o na kĩwanza kĩĩ kitũ kya bus, twĩ na documents ila syĩkwasya kana kĩwanza nĩ kya registered na Kangundo Town Council, ĩla nĩ malĩ ya silikalĩ, na twĩ na andũ ala mathooie, twĩ na minutes, twĩ na kĩla kĩndũ. Kwoou mwene nthĩ, na nĩnĩendee na kũĩmĩa kĩu, ngalĩ syonthe sitũ sya kuma Ilovi nĩ lasima syavika Tala syambate Kangundo. Andũ ma Kangundo mwĩthe mwĩ assured kana administrator wa Matũngũlũ e ĩmwe nenyu, na nĩ lasima ngalĩ yonthe yauma Ilovi, nũndũ RSL kana license yitũ TLB ĩthaa ndyasya Nairobi, Tala, Kangundo. Kwoou nĩmũassure mũndũ w'onthe wauma Ilovi nĩ lasima akavikaa Kangundo, na ĩndĩ mũimanya ona bus park ya Tala nĩ yitũ. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, twĩkunĩkĩla maũvoo makonetye ĩtina wa ũla ũnaĩ minista mũvĩanĩ wa ũtheu na ũima wa mwĩĩ silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Ndakĩtalĩ Daniel Yumbya kũtia wĩa, yu MCA wa wodi ya Kalama Boniface Maeke nĩwamwenda ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti aendee kũveta wĩanĩ maovisa ma silikalĩ yake ala meũkonanw'a na ũlũsani na kũtũnga ĩtina maendeeo. Na kĩla kĩvo tũtonya kwĩtha tũikũlya, nũndũ no twonete andũ mai resign nthĩnĩ wa silikalĩ wa gavana, na amwe twasye me resign nũndũ wa pressure, nũndũ saa ingĩ pressure nĩ ĩko increases, na ũkethĩa pressure nĩ yaingĩvaa, ũkethĩa either mũndũ ndatonya, angĩ no me resign nũndũ wa itumi itesĩkĩe. No tũnonie chief of staff avutwa. Gavana, nĩ ĩvinda yaku ya kwosa mwanya, kwĩna goodwill na Kenyans, na kwĩna goodwill na andũ ma Masakũ. Wose kalamu kaku, ngakũlw'a, nasya kwĩ docket ila syaĩle kũsisw'a, Na isisye docket isu, ũsisye docket ya finance, ũsisye docket ila ingĩ syonthe syĩkũete mavũthi nthĩnĩ ya selikalĩ yaku, nũndũ yu wĩna myaka 3, na ũkathũkũma andũ ma Masakũ nesa, o na nĩũkũnenga myaka mingĩ, na ndũtonya kũthũkũma yĩla wĩna andũ matakũtetheesya. Kwoou yu no nginya ũ take the courage, na ndũvuta andũ ala mate kũũtetheesya na andũ ala mate kũũsaidia. Na mbee, twĩenda, kĩla twĩkwenda at this time, ndongoi inewe mwanya ithũkũme. O tondũ twĩthĩĩte tũvindĩtye, tũikũlya andũ mathũkũme, tũikũlya gavana athũkũme andũ ma Masakũ, na tũi applaud kĩla kyũkĩte. Ve program yũkĩte ya andũ ma mũika. Kĩndũ kyu kya effectiwa na kyalea kwĩkĩwa ũlũsani na kyalea kwĩkĩwa ngoma mũlingany'a nĩ kĩndũ kĩna effect mbingĩ mũno, nũndũ thĩna ũla mũnene twĩ naw'o na andũ ma mũika matĩ na wĩa. Na ketha program ĩsu ya training ya andũ ma mũika nĩtonya kwĩkĩka, yĩkafandiwa nesa, Kazi Mitaani ikathi vu, na gavana ndwete policies vaa mbunge, tũsukume wĩthĩe andũ maitũ ma mũika nĩmakwata wĩa. Kĩla twĩkwĩtye nĩ andũ maitũ ma mũika, sector ĩsu ya andũ ma mũika, amba ũ concentrate yu na andũ ma mũika makwate wĩa, nũndũ Gen Z ii na andũ ala angĩ onthe mekũĩa, meĩa nũndũ wa ũvungũlũku wa mawĩa, na ndũvinga mĩvũthi ma corruption. Thank you. Tũisonga na mbee, twĩkunĩkĩla maũvoo makonetye mathiko ma mũtũtia Sami Mwandi kwa mwanake wa ũkũũ wa myaka 27, ũla ũnatiwe nĩ thayũ wiki 3 nthelu, nĩmaendeeiwe mũsyĩnĩ kwoo ũtũinĩ wa Itũngalĩ, ũla wĩ wodinĩ ya Nguni Mwingĩ ya Katĩ. Sami anatiwe nĩ thayũ ĩtina wa kũathwa na kĩsasi kĩsionĩ kya Mũlolongo nthĩnĩ wa maandamano ma kũleana na ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto, ala matwaiwe nĩ amũika ma Gen Z. Nĩ livoti tũkũelew'a mbeange nĩwe mũandĩki witũ wa maũvoo kuma ngalĩkonĩ sya Mwingĩ, Lina Mũsangi. Ũkũsĩ wa kĩnyinya wa mwana Monica Mũthaki onena nĩwaweta kana nĩ mwana ũnaĩ na kĩthito mũno maũndũnĩ, vala waweta ngoo yake ta ngito mũno kumana na kĩkw'ũ kya mwanae Sami. Alikuwa na mpango nzuri juu ya familia yake na sisi wote, lakini ametuacha. Mpaka sasa sijaamini kama Sam ametuacha. Maombi yetu kwa serikali ni Sam akaweze kupata haki yake. Baada ya hayo yote, nimekubali mipango ya Mwenyezi Mungu. Maneno ya mwisho, yule alihusika na kifo ya mama ya Sam, Mungu anajua. Sam, rest in peace. Evelyn Mwende nĩ mũka wake, na ũla kwa kĩĩo kingĩ nake waweta kana vanaĩ wendo mwingĩ katĩ wa elĩ aa, vala wendo ũũ wa mĩĩ mĩvũthũ ũnavikie mwisho mweinĩ mũthelu. Eĩtu inya nĩmamwendea kũthyũmũa na mũuo na vamwe na woo na kĩtau kĩla kyatiwa ngoonĩ syoo. Sadly, so say that your smile is no more. You are more than a brother, are more than a friend. May you dance with angels. Thank you for your service, your care and concern. Kumana na ripoti ya ũthĩnzi wenda postmortem, Sami akũniwe mũtwenĩ mara atatũ na blunt object, na vala mũsyĩ ũũ waweta kana nũkũendeea na ũsukumĩa serikali no kenda mwana woo kũkwata haki. Ni ripoti ilikuwa imeanziwa na imekuwa kwa media kuhusu Sami Mutisya Mwandikwa. The allegation ile ilikuwa wakati alipelekwa mochari, baada ya kama jamii kumtafuta kumpata pale, kwa kopi ambayo tulipata ilikuwa imeandikwa, "Sami was killed by mob justice," ama Sami aliuawa kwa kupigwa na watu. Lakini baada ya upasuaji, kama jamii tukiwa na daktari wetu na kukiwa na daktari wa serikali, walikataa hiyo ripoti na kusema kwamba Sami aligongwa kichwani na kifaa mbutu ama was injured kwa kupigwa kwa kichwa chake kutumia kifaa mbutu. Nĩmaleana na nzeke sya kana mwana woo ooaiwe nĩ kũvũwa nĩ ene nzĩ wenda mob justice ĩtina wa ripoti nyũmbanĩ ya kũia mĩĩ ya akw'ũ ya City kũandĩkwa ta ũũ. Kwa hivyo tunachouliza leo kwa serikali kama jamii ni haki ya Sami Mutisya Mwandikwa lazima ikuwe served. And this is not a request, it is a must. ni lazima haki yake ipeanwe, maana ameuawa mikononi mwa serikali. Sammy hakupigwa na watu wa mob justice. Sammy aliuawa na rungu za mapolisi. Maana kivaa mbutu tunajua wale wanabeba marungu ni kina nani. Na tukiwa hapa tunajua kama jamii kwamba Sammy aliuawa na aliyemuua anatembea akiwa huru, na tunasema aliyeua Sammy ni lazima afikishwe kotini na aajibike, na hii ijulikane kwamba hatutatulia mpaka haki ya Sammy ipatikane. MCA wa wodi ĩĩ ya Nguni Jeremiah Mutua ũla ĩvikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nake nĩwakwata mbau ũneeni ũũ wa andũ ma mũsyĩ ũkũlya Mũsumbĩ William Ruto aĩkĩĩthye onthe ala monoisye mathayũ moo mokonĩ ma maovisaa ma volisi nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ya Gen Z nĩmaĩvwa. Aliuliwa na polisi ya serikali. Rais Ruto, utulipe kijana wetu. Sasa umeleta mawaziri wengine, tunakuambia before hao mawaziri waanze kazi, tulipe kijana wetu. Jambo la tatu, tabia ya polisi kuua wananchi bila hatia lazima itakoma, kwa sababu huyu kijana hakuwa kwa maandamano. Huyu kijana alipata ruhusa na nafasi ya kufanya kazi kama driver Nairobi, na alipopeleka bosi wake nyumbani, ndipo sasa aliweza kupigwa risasi na polisi. Tunauliza polisi, mwache kuua wananchi ambao hawana hatia. Na sisi tuna haki ya kuandamana na kuitisha uongozi mzuri wa nchi. Kumana na ũkunĩkĩli ũla ũneekiwe ũtheinĩ nthĩnĩ wa mwĩĩ wa Sammy nĩ kana Sammy anoowaiwe nĩ kumana na ũkũna mũtwenĩ wake, na vala yu mũsyĩ wake o ũndũ ũmwe na andũ angĩ kũsũanĩa kũisyenda silikalĩ ĩvikĩe na kũmũĩva mwana woo. Kũripoti Evelyn Ngomo, kuma Itunga nĩ wodi ya Nguni Mwingi katika kaunti nĩ Mũsangi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu ya Kelina Mũsangi yĩthĩwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Kwa ala mũendee kwĩthĩwa mũitũma maũtũmani menyu, nĩtwĩthĩwa tũimasoma o tũsongete na mbee. Ĩndĩ kwa oyu, twamba ũkunda kĩw'ũ. Kĩthimi kya siasa kĩyĩsa kũũngama katĩkatĩ, no nginya kyeekĩe ngalĩko ĩmwe. Kwĩ kũtetea kyama na kwokea makaa ngalĩko yaku. Ile hatukukubaliana tukaweka wazi ni juu ya gharama ya maisha. Kwĩkũna kĩthũi na ngathĩĩo nĩsyo nthei. Ũmũnthĩ nona president ũla wĩvo wĩtawa William Ruto, we mwene aitangaasya kana nĩmũkũka kũũngama na Kalonzo ũnyuvani ũsu ũngĩ ũkĩte. Si mimi nitashindana na Kalonzo? Huyu Kalonzo kweli mkiniona, mkionana? Ũsumbĩ ũũ wĩvo, wĩvo myaka 10. Mavĩtyo saa syonthe methaa ma mũingo ũyũ ũngĩ. Vaa kũmba, kũmbawa keteme. Na kũlea, valeawa mũndũ akanyeenya mũthanga. Nothing will come out of those talks. It's a waste of time. I am telling you as Deputy President of the Republic of Kenya. Ti laisi kũmanya ũla ũkũweta ũw'o na ũla ũkũweta ũvũngũ, nũndũ syonthe ũtavaw'a ũsyaĩtw'e metho vate kũvenia. Ngewa ĩno ya kũtinda tũeleetye twaĩtye coffers ya nthei ti w'o. Nenda kũtavya kana tũikatũaa tũsumbĩkawa kuma vaa kĩĩmanĩ na kuma mwandanĩ myaka yonthe, tene na tene, nginya ĩla Yesũ ũkoka. Mũndũ ũkũneenea Kalonzo atw'ĩke president we, esĩ nesa vyũ, vaa Ũkambanĩ we novo ve mũndũ ũngĩ ta Mbaki ũtamũkũnĩa kula avalũke na kula yake. Ĩla ĩsaa ĩngĩ kĩkw'ũ kyavika, ĩthanũkaa kuma mũtĩ ũyũ yĩithi ũkwate yonthe ĩkatendelũka, ĩkaitendelũkĩte mbika ĩkesa ũkima nthĩ ĩkakw'a. Na kĩĩ nĩkyo ngwona kyo kĩkwĩkĩka katika Kenya Kwanza. Vai mũthenya o na ũmwe Kalonzo waaũngama na ndeto yake, akasya, "Ũmũnthĩ nĩendete ĩthevenĩ," na akaũngama na kyu waneena, ekĩaa ngea ya reverse. Hatupangwiki safari hii. Kũsisya ũtee o vanini nĩwakũanĩw'a ũkwasĩ na ũalĩku. So it's time we pulled back from Kalonzo. Let him walk alone. He wants to walk alone. These things are never given. They are grabbed. Mimi niko tayari tuwe na ofisi kubwa ya kiongozi wa upinzani, tuweke pesa ya serikali. Si kazi yetu ni kuwanyorosha. Ũisua njũkũ sya mũndũ ũtakwene, no nginya wĩkale ũĩtye mũui, ndũkese kwoneka ta ũkwetye kũia. Siasanĩ, kĩla mũndũ akũlasya atĩĩ, "Nĩya kĩvo?" Vai amaitha ma kĩlevi ũteti. Nayo nĩ kenda ũye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint vau. Ikana nake kamũndie kaetha no jinga. Kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwetambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Kambuni yitũ ya Rhino Mabati ĩvalũkĩtye thooa kũvalũkya kwa mavati maitũ onthe. Tani ofa yitũ yĩ mwanya kuma factory ya mavati onthe ma tile profile ta Germania Tile, Jamii Tile, Espana Tile, Jamii Style, Box Jamii Tile, Corrugated na Roman Jamii Tile, Gauge 28 Mate, ala mathooa moo mavalũkĩte kuma silingi 820 nginya silingi 745 kwa mita 1, Gauge 30 Mate kwa silingi 680, oyu nĩ silingi 625 kwa mita, na Gauge 30 Glossy Box na Corrugated kũvalũka kuma kwa silingi 575, oyu nĩ 499. Wenda mbesa syaku iikae mana ta mbũi nzaũ, tũthokea ũmũnthĩ ũtanĩe ofa sitũ. O tondũ Mũkamba wĩsĩ ũĩ na ũmanyi wongelekaa na myaka, na nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo maũndũnĩ ma ũkita. Vaa Rhino Mabati twĩthĩtwe tũiseũvya mavati kwa myaka mingĩ na tũyaaĩsa ũkũna syĩndũ naĩ. Tũthokee kwa industry yitũ ya Rhino Mabati ĩla yĩ Kitengela Town, lelũnĩ wa Namanga Road, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0729 628 199 kana 0740 229 609 kwĩkĩa oda yaku. Ndũketĩkĩle kũvĩtwa nĩ ofa ĩno ya nusu mwaka. Rhino Mabati, mavati maitũ, tũsũvĩe sitũ. Rhino Mabati, do it best on top. Kalivu ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala manaĩ amemba ma ODM na manolootilwe nĩwe President William Ruto kũlika silikalĩnĩ yake ta maminista nĩmethĩwa na ĩvinda yũmũ kũelesya mbunge ũndũ mekwĩanĩĩa nthĩnĩ wa manifesto ya Kenya Kwanza, ĩla kwa mbee wa myaka ĩlĩ methĩĩtwe maimĩvũa. Kaũ wa oyu mĩtũkĩ no ũla ũnaĩ wa kũvalũkya mũtalatala wa kĩnandũ ka Finance Bill wa mwaka wa 2024. Elĩ ala malika kĩvĩlanĩ kĩ mũtĩa mũthenyanĩ wa Wakatatũ wa ũmũnthĩ wa kũthũimwa waĩlu wa maminista eũ ma President William Ruto nĩ vamwe nake John Mbadi, Opiyo Wandayi na ala mathũimwa vamwe na maminista ma tene Salim Mvurya, Rebecca Miano na Onesmus Kipchumba Murkomen. Benjamin Mwaka e nthĩnĩ wa ũmbano. Ũla ũnaĩ mwene kĩvĩla wa ODM John Mbadi e wa mbee mbee wa nzama ĩĩ kũtetya ũnyuvi wake ta minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ. Mbadi kwa myaka kauta ethĩĩtwe aitũla mũtĩ ũtongoi wa President William Ruto kwĩsĩla koti mbingĩ sya kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ, na ũmũnthĩ nĩwalasimĩka kũtetea imbya mũũngamo wake kũkony'a wosany'o wa koti kwaĩlya mũvĩa ũũ na kũthũkũma silikalĩ kwa ũlũmu. It's gone viral, widely known, that you referred to the cabinet secretaries then as skunks. Now you find yourself as one of the nominees. Are you a skunk or are you not? Bottom-up economic transformation agenda. That is how it is called. Bottom-up is actually a concept of UDA, read Kenya Kwanza. But I want to tell him that if you look at the philosophy of UDA and ODM, there is no difference. There is the Constitution and the PFM Act, which will guide my conduct in office if approved. Today you've admitted that there are very many good provisions that were lost in the finance bill. In fact, you're looking for ways by which you will be able to redeem. But you on the floor vehemently opposed this finance bill. In fact, at every clause you said, "Reject the bill." So now, doesn't this make you appear pretentious, deceitful, and probably a master doublespeak? There was a referendum, an official referendum by the public on this bill. Mr. Speaker, if you looked at the social space, everybody was saying reject. And since I am representing people, not stones, not animals, I had to listen to the people and do what they wanted, Mr. Speaker, by rejecting the bill. So there is no inconsistency. My trust level is still where it was, Honorable Mbui. Nĩ kĩvĩlanĩ kĩĩ kĩla wesĩlwe mũnyanyae Opiyo Wandayi, ũla mbee wa ũnyuvi ũũ na ndongoi ya ala anini mbungenĩ. Wandayi ailasimĩka kũelesya mĩũngamo yake mĩlũmu ya kũsembany'a na kũkelelya silikalĩ vau ĩtinanĩ, na ũndũ ũkũthũkũma kwaĩlya ngewa ya sitima na mauta mũvĩanĩ wa mwaki na mauta, ethĩwa no kũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge. The Gen Zs or the youth were not raising any different issues from the issues you and I, Honorable Mbui, have raised over the years. They could have had a different style. Okay? But the issues they were raising were pertinent issues, which you all agree must be dealt with. Okay? And therefore, it is not proper to say that we have taken advantage of the Gen Z's clamor to get into government. First and foremost, Honorable Speaker, I never applied to join the executive, but I was pleasantly surprised and felt greatly honored that my name was recommended. I still maintain the view that we are not in any way in betrayal of the cause. Don't allow Mbui to bully you. Of the youth, yes. Honorable Wandayi, the cost of power in this country is such that it is over the roof. If you get a power bill, you look at it, you know, you're paying so many things apart from, in fact, the units that you are paying for actually become a small part of what you're paying for. You have been nominated to be the CS Energy and Petroleum. Instead of pontificating on what they are, tell us, if you are confirmed, what do you want to do with them? That will be your vision, and that will be your message to the country. Angĩ ala mavika mbee wa nzama ĩĩ ya ũnyuvi nĩ vamwe na maminista ma tene nzamanĩ mbĩtu ya maminista, Salim Mvurya, kũtetea ũnyuvi mũvĩanĩ wa ũtandĩthya, Mwandu Rebecca Miano, mũvĩanĩ wa ũtalii na nyamũ sya kĩthekanĩ, na Onesmus Kipchumba Murkomen, mũvĩanĩ wa mũika na mathaũ. Mheshimiwa Mule about Konza Technopolis. This is really a gem for young people because this is a city which is going to host the digital ideas for our country. We know very well Konza City, the lead ministry is the ICT. But you are coming to a ministry whereby investment, trade and industry will be under your purview. When the Ministry of ICT is taking leadership, yes, we will work together to ensure that we support them and we create the necessary synergies within government to advertise Konza City, to provide support through KenInvest and other institutions in my ministry, to ensure that then it becomes a viable project. So there's no contradiction. Okay. We will work together. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũaanĩko nĩũendee kũkũsĩĩwa kyamanĩ kya ODM kũya kaũntinĩ ya Mombasa ĩtina wa mũnini wa mwene kĩvĩla kyamanĩ kĩĩ Ali Hassan Joho kwĩng'uthũla na kwosa mwanya wa minista. Aatĩĩi ma kyama kĩĩ kaũntinĩ ya Mombasa nĩmeoneka mena mũaanĩko kũkonia Gavana Abdul Swamad Nassir kwosa mwanya wa Joho matongoew'e nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Changamwe Omar Mwinyi. Aa measya kana mwanya ũũ wĩenda mũndũ wĩna ngwatanĩo na ala angĩ na wĩna mũũngamo namo. Tũkwatĩane nake Angelina Muse. Ndongoi kyamanĩ kya ODM vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩsiendee na kũvathũkana ĩsesonĩ ya kũmũkwata mbau ũla ũkwosa mwanya wa Ali Hassan Joho ta mũnini wa mwene kĩvĩla kyamanĩ kya ODM, vala yu ngavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir na ngavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro makwoneka maing'ang'anĩa kĩvĩla kĩĩ. Ikiwa lazima aregeshwe Muislamu, basi mi nampigia upatu ndugu yangu Harub Khatri. Harub oye! Harub oye! Lakini ikiwa itaenda pwani, basi sisi tutarudi, tutakaa pamoja, tuseme tunachagua yule mtu ambaye ataweza kutusaidia sisi, atatushika kama ngumi moja, tuweze kusonga mbele na chama cha ODM. Zile sehemu za Kilifi County, kuna gavana wangu naye kule anaitwa Gideon Maitha Mung'aro. Yeye naye pia anataka kiti cha deputy party leader. Abdul Swamad Sharif Nassir, Aroro, Mung'aro, wote hawa ni ndugu zetu. Na wote hawa sisi tunawapenda. Lakini watu wa Mombasa, jamani, kiti cha deputy party leader mumekaa nacho miaka 10. Mkitupatia na sisi kidogo kionjo kule Kilifi, kutakuwa kuna ubaya? Kutakuwa kuna ubaya? Yu imwe sya ndongoi evo mũyumbe wa Changamwe Omar Mwinyi na seneta wa Mombasa Mohamed Faki nĩmooneka maivũthĩĩsya vanene kũkwata mbau kwa ngavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir, maweta kana nthĩnĩ wa ũsakũani mũvĩtu Raila ndaavikĩa kũkwata kura kĩsionĩ kyake kya kũkũnĩa kura. Lakini tunaona kwamba wodi zetu hazina maendeleo, vikundi havipawi pesa, na hivyo watu wengi wamekata tamaa na uongozi walioko hapa, ulioko. Kwa hivyo tutamwambia ndugu yetu Abdulswamad, pull up your socks. Nikasema, huyu ni mwenzetu, lakini hata Mvita kwenye constituency yake Raila alishindwa. Sasa wewe wataka kuwa party leader wa nani? In your own constituency, Raila alishindwa. Kwa kituo chako kile wapiga kura, Raila alishindwa. Wewe leo wataka kuwa party leader. Ona wĩ vo, mũyumbe wa Jomvu Badi Twalib nowe e weka katĩ wa ayumbe ma kyama kĩĩ kya ODM vaa Mombasa, na ũla ũkwoneka e mũkwata mbau ngavana kaunti ya Mombasa kũkwata mwanya ũũ. Ikiwa kule Kilifi kiti kimeenda kwa mtu wa Kilifi, kule Kwale kiti kimeenda kwa mtu wa Kwale, maajabu gani hiki kiti cha Mombasa, Joho ikiwa anaenda kule, kisirudi kwa mtu wa Mombasa? Kwa maana hiyo, nasema kama alivyoonyesha ishara deputy party leader wetu ambaye tutamuunga mkono, si mwingine, ni kijana aliyetusaidia hapa Jomvu, Abdulswamad Sharif Nassir. Mpigieni makofi gavana wetu wa Mombasa. Yu ndongoi ii nĩsyaweta kana no mũvaka ta kyama mavikĩe kwĩkala nthĩ na kwĩtĩkĩlana ũla ũkũvikĩĩa kwosa mwanya ũũ na ũla ũkũvikĩĩa kũthũkũma ta Ali Hassan Joho nĩ kana kũkĩlya kyama kĩĩ kya ODM. Sisi kama wabunge hatutokosana kwa sababu ya wale watu ambao wana interest kutoka pwani ya deputy party leader. Tutapigana msasa, tutahakikisha tumewajibika, tumepeana kiongozi ambao atatusaidia na kushika mkono kutupeleka mbele kwenye chama kama Hassan Joho alivyokuwa akitupeleka. Kwa hivyo mi sioni sababu ya watu kukosana, sioni sababu ya watu kutukanana. Tukaeni pamoja, tutachagua mtu ambaye atasaidia pwani nzima. Tuhakikishe kwamba zile dua zetu zinamsaidia ndugu yetu Hassan Ali Joho apite kwenye vetting ya Jumapili. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Muse. Ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ ma ECDE, the Kenya Union of Pre-Primary Education Teachers, nĩyakũlya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩthĩnĩkĩe mathĩna ala maendee na kwĩkũmbĩla alimũ ma sukulu sya ECDE kauntinĩ ya Masakũ, ta kũema kũseũvĩw'a walany'o wa ũthũkũmi na angĩ moo kũĩvwa mĩsaala mĩnini mũno. Maineena ĩtina wa ũmbano wĩ mwanya, ĩtina wa ũmbano wa alimũ ma ECDE mbee wa 400 kauntinĩ ya Masakũ, ala makũlya ngavana, kana aa nĩmakũlya ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, eanĩisye mawatho make ala manenganie. Nĩ livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Daniel Mwongela. Solidarity. Kwĩanana na Lawrence Otunga, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩno ya kũtetea mavata ma alimũ KUNOPET, nĩwaelesye kana alimũ ma ECD kauntinĩ ya Masakũ methĩĩtwe mavinyĩĩwe mũno, na ngavana wa kaunti ya Masakũ nĩwaĩlĩle kũlikĩĩla katĩ na kũmatetheesya kuma mathĩnanĩ ala maendee na ũmekalĩla. We want the governor to intervene and ensure that the Machakos teachers are placed on permanent and pensionable terms of employment, and the salaries must be decent. Yes. Machakos is a rich county. Yes. Why is Makueni paying their teachers better salaries than Machakos? Yes. Why is Taita Taveta County paying decent salaries to teachers than Machakos County government? Why are Kitui teachers receiving better salaries than Machakos teachers? What is it that is happening in Machakos County? Why are teachers here intimidated? Who is hiding the scheme of service for Machakos teachers? Let it be implemented. As a union, we are ready to mobilize our members. Yes. We want to go and face the governor. Yes. We want to go and face the Public Service Board. Yes. We want to go and face the members of the county assembly. Yes. Are they the ones who have refused to approve the implementation of the scheme of service, or what is wrong? Yeah. What is wrong in Machakos County government? Yes. As a union, we are ready to mobilize our members even next week. Yes. On Monday, yes, we are ready to march, yes, and meet this employer. Yes. We want to go and face the oppressors of teachers in Machakos. Yes. Nake Ellen Musyoka, ũla ũngamĩte ngwatanĩo ya alimũ vaa kauntinĩ ya Masakũ, nĩwaelesye kana nĩmethĩĩtwe mesĩlĩte mathĩnanĩ me kĩvathũkany'o, o na kũtw'ĩka nĩmanengetwe mawatho, nĩmathĩtwe kwalĩlw'a mawĩthyũlũlũko ma ũthũkũmĩa nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ. Kĩndũ twĩkũlya ngavana witũ, nĩtwokie twekala nthĩ vaya kyaka twĩ naku, na twaneena naku, na twaandĩka syĩndũ. Ona ũmũnthĩ nĩna minutes ila no nĩsyonanie va, ila twaandĩkie nthĩ twĩ naku, na twasya walika kĩvĩlanĩ, tĩkooka tĩkomane, tũee ngewa, tũmanye alimũ aya metetheka ata nĩ ũlũ wa scheme of service ĩla twĩthĩtwe tweteelete, na yavĩtũkĩthiw'e tene na kaunti ila ingĩ nĩsiendee na kũimplement. Lakini Masakũ nĩyatialile ĩtina. Tũyĩsĩ nũũ ũla wĩkalĩle scheme. Twenda ũmanya ũla wĩkalĩle scheme okĩlĩĩle. Aa nĩ amwe ma alimũ maelesya mathĩna ala methĩawa maimekũmbĩla na ala maendee na ũtulya kĩsomo kya ECD kauntinĩ ĩno ya Masakũ. Kwa maana siku ya leo tumeunganika hapa, tukileta ombi letu kwa viongozi wetu, gavana wetu Wavinya. Tunakuomba ukumbuke walimu wa chekechea. Kĩndũ kĩnini, twĩna tei na ala manenũkie before ithyĩ, matĩona maithĩna, maita maiũ ndũnyũ, maitinda ku masembanĩtye na nĩmakũie. Madam, mwa twakũa, na iwe twambĩĩie wĩa o tene. Wĩa ona wambĩĩie 1994, na yu nũkĩte o retire. Madam, ngenũka ngakĩtae ũvoya. Ndũtũnenge retirement ta alimũ ala angĩ twĩw'e tĩ aanĩe. Na nĩtwĩthĩĩtwe twĩ na maumya maingĩ ma sukulu ta yĩĩ tũlatĩthĩia, nũseo ngavana, nũndũ syana sitũ syĩ na health nzeo, nĩsyũkwatya nesa. Lakini ĩthĩia na mũsele na mboso, nĩtũshukuru mũno, lakini yĩna nĩyetete kaũ mwingĩ nthĩnĩ wa sukulu, ithyĩ alimũ ma PE tĩwa nithyĩ tũkwĩte mbesa tũye. O ila tũkũa tũlate kũla tũlate kũasa. Twina means ya kũlatya, tũitia masomo, asyai maikwa mayasĩtĩtie syana syoo. Yĩngĩ tũivika sukulu nũndũ wa kwĩthĩa mwalimũ nũmwe, tũiandĩke nĩ kaunti, na twatia syana, tĩithya syĩnũke. Nĩ kenda wone mwana wa kũlatya ũndũ ũtia twana sukulu twĩ tw'oka. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Solidarity! Solidarity! Blessing Maluki wa ũkũũ wa myaka 4 kuma sukulu wa mũsingi wa Bora Primary kũya Kibwezi kya umĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Makueni nĩwasinda ĩsindano ya shairi ya mũndũ ũmwe kana solo verse nthĩnĩ wa masindano ma sukulu sya nasari kana ECDE ala maendee kĩwango kya National Square ngalĩkonĩ ya Eldoret kauntinĩ ya Uasin Gishu. Eka tũkwatĩanĩe nake Caleb Kyalo atũelesye mbeange. Mwana wa mwĩĩtu, ũkũũ wake nĩ wa myaka 4, lakini ũkũmbaũ wake nĩ wa mũndũ wĩna myaka mbee wa 40. Blessing Maluki, kũya Eldoret atie ĩsyĩtwa yake yaandĩkwa mavukunĩ manene, ĩtina wa kũmbũka mũsindi ĩsindanonĩ ya solo verse, kana shairi ya mũndũ ũmwe. Wasya wake nĩwatia asili kana judges mate na wa kwĩka, ateo kũmũtangaasa mũsindi kĩwangonĩ kya national. Na zimechafuka sana, miguu, mikono yote imeharibika. Blessing nĩwookĩlya kĩvevelo kya Makueni na kũandĩkĩthya ĩsyĩtwa ya sukulu wa mũsingi Bora wa kuma kũya Kibwezi ya umĩlonĩ wa sua nthĩnĩ wa mathaũ ma National Music Festival ma primary ala maendee kũya Eldoret. Minista mũvĩanĩ wa kĩsomo wa kaunti ya Makueni Elizabeth Muli akĩkatha ũkũmbaũ wa mwana ũũ, o ta ũu nĩwathuthya asyai kũkwata mbau syana syoo maũndũnĩ ma mũthemba ũũ. Perform katika masindano ma 96 ma Kenya Music Festivals. Ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa mbee nĩtwakwata ũsindi. Ũsindi wa mbee twĩnengwe nĩ Blessing Maluki kuma Msingi Bora ECDE, ũla watwaĩĩsya solo verse na nĩweethĩwa e namba 1. Ũsindi wa kelĩ twanengwe nĩ Kathonzweni ECD Learners, ala meũtwaĩĩsya poem ya class 1301, na nĩmatw'ĩka position ya kelĩ maisindana na sukulu 14. Ngavana witũ wa Makueni ena commitment nene mũno kwa syana sitũ, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa ta department na ta county nĩtwa support syana sitũ kũnurture talent ii syoo sya wini, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa in future ona nĩmeethĩa me in the creative industry. Kwoou twĩ na mũyo mwingĩ mũno, na nĩtwatialya items ingĩ ilĩ ila syĩkwĩtha tĩ perform ũnĩ. Nĩtũkwenda kũthuthya asyai maitũ nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩma support syana sitũ ila syĩ vau mũsyĩ siendee na kũ practice maũndũ aa ma creativity. Eldoret masindanonĩ ma music festival kuma vaa sukulunĩ ũũ wa Moi Girls High School, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo, nyie nĩtawa Caleb Kyalo. Mũvea mwana mũndũ ĩ Caleb wĩ ngalĩkonĩ sya Eldoret. Tũisonga na mbee, ĩtina wa syĩko mbingĩ sya ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui kũkũsĩĩwa mainyamaaw'a nĩ syĩndũ sya vata ta nyũmba, lĩu na ngũa kana basic needs, atongoi vamwe na ala mena ũkwati wa ĩũlũ nĩmakũlw'a kũtetheesya ene nthĩ asu kuma mathĩna ma mũthemba ũsu. Ũkũlyo ũũ nĩ kuma kũla kwĩ Ndakĩtalĩ Vincent Munyoki wa ikundi ya Vincent Munyoki Foundation kavindanĩ kala wavingũa nyũmba ya amwaitũ, kana ya mwaitũ ũmwe kuma kĩsionĩ kya Kakeanĩ kĩla kĩ wodinĩ ya Mũtongunĩ, Kitui West. Onesmus Kyalo nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui. Nĩ ũvuũkyo kwĩ mwaitũ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Vondenĩ Kakeanĩ wodinĩ ya Mũtongunĩ Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kitui, na ũla ũneethĩĩtwe ainyamaa vamwe na syana syake ilĩ kumana na mathĩna ma mawĩkalo kana nyũmba. Nĩwesie kwakĩwa nyũmba nĩ ikundi ya Doctor Vincent Munyoki Foundation. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kyathĩ kya kũvingũa nyũmba ĩsu, mũtongoi wa ikundi ĩĩ, Doctor Vincent Munyoki, nĩwakũlya ndongoi vamwe na ala mena ũtonyi kũtetheesya ene nthĩ ma ũkwati mũnini. Kwĩ ũvingũa nyũmba ya ũmwe witũ, anaethĩla elika aiishi kaayĩkala nyũmbanĩ ĩ mbalũku ĩla ĩnavalũkile ĩvindanĩ ya mbua. Na yu nĩtũnookie vamwe ta ndũa ya Vondenĩ, twaũngama twĩ vamwe, twamanza mavundi, twamanza simiti, kĩla mũndũ anengane kĩla resources ĩla wĩ nayo, kenda twoka vamwe twaseũvĩsya wendi nyũmba ĩmwe yĩ permanent, ĩla ũtonya ũlika atena aibu. ĩla ũtonya ũlika na kũmekĩa sure kana nĩwekala nesa. Ĩno nenda ũkũlya atongoi onthe ma kĩvathũkany'o me vala maĩ, tũũngamei vamwe, tũkwatanei, kenda wĩthĩle nĩtwamina ũkya ũla wĩ ndũanĩ sitũ, nĩtwamina vala andũ makũkoma vandũ vathũku, nyũmba sitonya kũmomokea makomete. Ta atongoi tũkei vamwe, ta makanisa tũkei vamwe, twĩkekũlye tumĩte jamii va, twĩkekũlye ũtũtongoesya kĩeleleo kĩva, tũkei vamwe ta atongoi, na kenda wĩthĩle ũkya ũla wĩ ndũanĩ itũ nĩwathela. Mũnyoki nĩwaweta kana vamwe na ene nthĩ na andũ ma ngoo ya ũlau matetheanĩsye kwa nzĩa ĩmwe kũtetheesya mũsyĩ ũũ na ũla mwaitũ ũũ watiwe nĩ asyai make na syana syake na malika mathĩnanĩ ma nyũmba. Vate ngwatanĩo ve kĩvindu, na ve ngwatanĩo ve kyeni. Tũkei vamwe ta atongoi, tũkei vamwe ta ndũa, tũkei vamwe ta makanisa, tũkei vamwe ta masukulu, kũmekĩa sure kana kĩla mũndũ nĩwakwata basic needs. Nyũmba nĩ basic need. Mwaitũ nũelesya mathĩna ala ũkomanĩte namo vamwe na syana syake aitũngĩa mũvea ikundi ya Doctor Vincent Mũnyoki kwondũ wa kũmũmbany'a na kũmumya kyalonĩ kya mathĩna ma nyũmba. Nĩtũngĩa mũvea Doctor Vincent kwa kũmbumya vaya, kũndwaa vaya kyeninĩ. Ona ĩla nĩnakomete vaa, nĩnekalaa vandũnĩ vaa, na nĩnaamũkaa saa 1 ngũsisya kana ĩmutha yakwa ĩmwe yovo, na ndinona too, mpaka syana syambĩa tũsyoke mamũkwĩa twaumie. Ũkwĩmagine kana ka myaka 3 kokwĩa tũsyoke kũya twaumie. Nakea no tũsyokaa. Ĩndĩ oyu wakea mũthi, kasya ve vandũ katonya oi. Vaa nĩvo kwoo. Kĩvũ wa kĩvalo kĩĩ nake nĩwaweta kana nĩ kĩndũ kya vata kũkwata mbau na kũkĩlya ene nthĩ ala maendee na kwĩsĩla maũmũ ma mĩkalĩle, vala wenda ene nthĩ kwonany'a wendo ĩvinda ta yĩĩ amwe maendee na kwĩsĩla maũmũ me kĩvathũkany'o, vala ĩngĩ wakũlya ikundi ya Doctor Vincent Mũnyoki kũendeea na kũkwata mbau ene nthĩ ma ũkwati mũnini. Nũndũ wa kwĩthĩwa location-inĩ kwakwa ve netambya nũndũ wa nyũmba ĩ vano. Vano ve syana ndiwa inatwĩe syĩkalĩte maisha mate na wĩkwatyo, na manaĩ na nyũmba nthũku mũno. Asyai nĩmeetiwe ĩvinda yĩ vaasa. Kwa kĩtumi kyu, nĩtũnamanyie kana nyũmba ĩla manekalaa nĩnomokie na ĩendete katika hali nzeo. Mũvea mũnene mũno nĩ kwa Vincent Mũnyoki Foundation no kũndũ ĩtambya yu. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Makundi kĩvathũkany'o na ene nthĩ nĩmakũlw'a kũsisĩa amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini na kũtetheesya kwĩanĩsya ndoto syoo maũndũnĩ ma kĩsomo. Ũũ nĩ kuma kwĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya amanyĩw'a ma tene sukulunĩ wa sekondalĩ wa imwana wa Kathiani kaũntinĩ ya Masaku, Robert Wambua, ũla we na angĩ maendeesye ĩseso ya kũsomethya amanyĩw'a ala mavinyĩĩe kĩ ũkwati na kĩsomo kyoo kũtambaĩka. Kwa sababu amefanya makosa. Haya, I'm the Kathiani Boys Alumni chairperson, and today I'm very happy to come and join the school community in launching the Kathiani Boys Kitty. Hii ni program ya kusaidia watoto wasiojiweza. It's a touch on a life program. Na tumekuja siku ya leo, niko na furaha sana kwa sababu hii program itaenda kusaidia watoto wengi sana. Personally, I'm a beneficiary of the same program, of a similar program. Nimekuwa sponsored all through my education, and that is why as a chairman, when the school told me that they have around 25 to 30 students who are not able to pay school fees, na wale wamedaiwa around 1.2 million by the school, who are not able to pay that school fees. Collectively wamedaiwa 1.2 million. Nikasikia ni kitu imenishika sana, and I had to look for other alumni so that we can raise money to come and support these needy students. We've managed as alumni to raise about 200,000 because hatujashikana wengi na tumeanzisha hii kitu hivi karibuni, na tukaona the most important thing we can do ni kulipia mtoto school fees than building a structure. Changing a life is more important. So that is why we are here today to launch this Kathiani Kitty, and it's going by the slogan, "You touch me, you touch the world," which is very powerful. And I strongly believe through this kitty, which is a revolving fund, which will be there, watoto wale wanaingia kwa shule ambao hawajiwezi, tutaendelea kusimama nao, kwa sababu kama alumni, nitaendelea kuwa encourage wale Kathiani alumni wengine wale wako kando, Kathiani High School, formerly Kathiani High School na Kathiani Boys. Tushikane pamoja. tuweze kusaidia watoto waweze kupata elimu, ndio waende wakakue watu wakaweze kujisaidia siku ya kesho na wakasaidie nchi yetu. We are molding these boys to be global citizens. Watoto ambao wataenda kujimudu katika mambo yao yote kesho. Kwa hivyo ndio ninauliza different organizations, Safaricom M-Pesa, Safaricom Foundation, Ford Foundation, Kenya Trust Education Fund na other organizations zile zinaweza to join, ndio tuweze kusaidia hawa watoto waendelee na maisha yao, wakaweze kupata elimu, wakaweze kufaulu katika maisha yao. Twĩ nthĩnĩ wa maũvoo makonetye kĩsomo, mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Masakũ Town na ũla nĩ Caleb Mule Mutiso nĩwakũlya asyai ĩlembetanĩ ya ũkamba wa Masakũ maendee na kũsũvĩa syana syoo ĩvindanĩ yĩĩ syĩ ũthyũmũonĩ. Nĩweta kana ve na mũisyo wa syana kũlika mĩtuonĩ mĩthũku ethĩwa asyai kaũntinĩ ya Masakũ mayĩosa kĩanda kyoo na kũĩa syana syoo na ũito. Aneena kĩĩ nthĩnĩ wa ndambũka ya kũthũima mĩlati ya maendeeo na kũkomana na ene ianda mĩvĩanĩ ya kĩsomo sukulunĩ wa mũsingi wa Machakos, vala wathana kũendeea ũkwata mbau maũndũ ma kĩsomo. Nivingwe generally. Kwoou nĩngũkũlya asyai masũvĩe syana. Syana syĩ nzũvĩku syĩ sukulu. Iikatw'ĩke mwalimũ nĩwe ũtonya ũsũvĩa syana kwĩ syana syĩ mũsyĩ. Syana nĩ syenyu asyai, ũsũvĩai syana syĩ mĩsyĩ mũsimunĩ ũũ wa holiday. Na nĩtwatindĩla kũkũ Machakos Primary. Twĩ na asyai onthe, na alimũ, na stakeholders. Twĩ kwetye kũsisya maũndũ ma kĩsomo ũndũ iendee, nũndũ tũtonya ũtwaa kĩsomo mbee. Na ũmũnthĩ yĩ Education Day ya kũsisya ũndũ tũtonya improve education standards sya sukulu, na ũndũ tũtonya kwaka buildings ila mate nasyo. Na tweethĩa sukulu ĩno yĩna population nene, wĩthĩaa kĩlasi kĩmwe kĩna syana about 80 per stream. Na ndwĩthĩa kethwa nĩ kĩlasi kya standard 1 kĩna syana ta 300, 400. So, na kwa kĩtumi kĩu mena ũpungufu mũnene wa ilasi. Na nĩngũtũngĩa mwalimũ mũnene mũvea, chairman, nũndũ nĩnoona mena vision nzeo, vision nene ya kwaka a big block ya ilasi vala syana ikasomea na administration block, which will cost about 58 to 60 million. Na kwĩsĩla kwa CDF, taasya nĩtwambĩĩa na 1.4 million shillings ila syĩ akaundinĩ ila tũnanenganie this financial year. Next financial year, tũmanenge another 2.5 million. Nake mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nũkumya wĩtano kũla kwĩ ene ianda kĩvathũkany'o mekonie na kũkĩlya ũtalii vaa nthĩ ya Kenya. O ĩngĩ, Gachagua nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ ateti maleleesye mũno ĩvyũvi ya ũteti kwa oyu, ũla ũkũweta ta wothotheete vanene ũvungũlu wa ũtalii vaa nthĩ ya Kenya. Nĩwakũlya ene nthĩ na atalii mekĩe viasala syoo vaa nthĩ ya Kenya ta nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya nthĩ ya Kenya kĩũkwati. Aneena kĩĩ aivingũa ũteli ũmwe kana mũkaawa ũmwe ũla wavingiwe ĩvindanĩ ya ũwau wa corona mwakanĩ wa 2019. As we even urge foreign investors to come to our country, let us start ourselves. Let us start ourselves. We need to change the way we used to do things. Let us encourage our children also to invest. Try to figure out what you can do. Invest around, create employment, create economic activities. And I think that is what we should all do, so that even as we look for foreign investors, we encourage the local people to invest. So for those in the tourism industry, we want to thank you for the good job you are doing. The stakeholders here, I'm told you are from that industry. I want to thank you for what you are doing for our country. Once we succeed in the tourism sector, it will really strengthen our economy, it will increase our foreign exchange earnings, and you really, really market this country abroad. And from that aspect, you will have done your part in building our country. We pray for peace in this country. We want calmness. We want to restore sanity so that we don't scare away tourists. We want Kenya to be peaceful So we want to call upon everybody, all of us in the political space, to tone down so that we have the right political environment, we have security so that our visitors can come and can view Kenya as a safe haven and a good destination for tourism. And I was really delighted to see at the hotel how you've preserved, how you've kept alive the memories of that special day, and how important it still is to Kenyans and how important it is to visitors. And I love the idea that people think that it brings luck, particularly to women, that they can also become queens when they come and visit here. So that's a lovely symbol. Na ĩndĩ mũthya nĩ kana nake mũka wa mũnini wa mũsumbĩ Pastor Dorcas Rigathi nũkwenda mũika ũneena ĩla wekũmbĩlwa nĩ mathĩna ma mesilya maito na kana ma kwelelũkya kĩlĩko. Aineena ũmbanonĩ wa kũthuthya amanyĩw'a ma imanyĩsyo sya ĩũlũ, Dorcas easya kana ve na wongeleku wa ala mekũmbĩlĩtwe na mathĩna ma mesilya maito, mũno mũno amũika. Nĩwonany'a kũmakw'a nĩ ala mosete mathayũ moo kumana na mathĩna aa. For this particular meeting, and then I'll be out. Mental health is very expensive, and I'm sure together with what the effort that the government is doing, we are also trying to do something for those ones who we can access, and we are coming to the campuses to see how best even insurances can be brought in so that they cover the mental health. The last time when I went to Nairobi University, now I've visited about 21 universities in mentorship and all that. What made me very sad, Bishop, is that we come and find many young people have committed suicide. And when you go to the bottom of it, you find it was mental issues. So you must start now having someone who you can call. I know in Karatina, was it in Karatina? We launched, one of the Karatina University has a call center where when you feel that pressure, because everything comes from stress, frustration, and sometimes you don't know who to call. I've had a great experience listening to people who are renowned and well known in the field of the girl child. And as a lady, I have learned a lot. I have learned the fact that I need to invest in myself before giving out to the world, because you can't give out to the world what you don't have. And I've also learned that self-esteem is something inbuilt, success is something inbuilt, and also failure is something inbuilt. So if I want to succeed in life, it is up to me. It's a personal choice. And everything that I do, it's a personal choice. And whether I make a bad decision or a good decision, I always have a choice to cover a bad decision with a good decision. And every day is a learning process, and today I have learned a lot. To my youngsters outside there and other campus students, I want to tell us to know that we shouldn't run into marriage. The first thing is age. Maturity is not about age. It is how ready are you. So it has been a great experience on my side. In as much as we always want to be mentored, let us also take care of ourselves and get to know more things that affect us and how we can be capable of handling them ourselves. Ĩndĩ ũsu wĩ mũthya wa vilingi wa maũvoo, tũmanenge vaya mwendonĩ wa saa 3:30 kwa oyu, tiwa nesa.